subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Fi uqubati ulama'id dunya wa na'ni bi ulama'id dunya ulama usu'il ladzina qasduhum minal ilmi at-tana'uma bid dunya wa tawassula ilal jahi wal manzilati inda ahliha. Qala sallallahu alaihi wasallam, inna asyaddan nasi azaban yaumal qiyamati alimun lam yanfa'hu Allahu bi ilmihi. Wa anhu sallallahu alaihi wasallam annahu qala la yakunul mar'u aliman hatta yakuna bi ilmihi amila. Wa qala sallallahu alaihi wasallam al ilmu ilmani, ilmun ala lisani fadzalika hujjatullahi ta'ala ala khalqihi, wa ilmun fil qalbi fadzalikal ilmun nafi'u. Wa qala sallallahu alaihi wasallam yakunu fi akhiriz zaman ubadun juhalun wa ulama'un fusaq. Wa qala sallallahu alaihi wasallam la tata'allamul ilma litubahu bihil ulama'a wa litumaru bihis sufaha'a wa litusrifu bihi wujuhan nasi ilaikum faman fa'ala dzalika fahuwa finnar. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man katama ilman indahu aljamahullahu bidijamin min narin. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ana min ghairi dajjali akhwafu alaikum minad dajjali. Faqila wa ma dzalika? Faqala minal a'immatil mudillin. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man izdada ilman wa lam yazdad hudan lam yazdad minallahi illa bu'da. Bismillahirrahmanirrahim. Pada menyatakan balasan para ulama dunia, kita maksudkan di sini dengan ulama-ulama dunia ialah para ulama yang jahat, yang tujuan mereka dengan ilmu itu adalah semata-mata untuk berseronok-seronok dengan dunia dan dengan tujuan untuk sampai kepada pangkat dan kedudukan di sisi ahlinya. Telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maknanya lebih kurang, sesungguhnya manusia yang paling azab, sesungguhnya manusia yang paling dahsyat menerima azab di hari kiamat kelak ialah orang alim yang Allah tidak memberi manfaat akannya dengan ilmu. Dan daripada Rasulullah SAW juga bahwasanya dia pernah bersabda yang mana maknanya lebih kurang, tidak ada seorang yang alim itu tidak dianggap seseorang itu alim hingga adalah dia beramal dengan ilmu. Dan telah bersabda lagi sallallahu alaihi wasallam, ilmu itu ada dua. Ilmu di atas lidah, maka yang bukan itulah hujjah Allah Ta'ala di atas makhluk. Dan ilmu di dalam hati, maka itulah dia ilmu yang memberi manfaat. Dan telah bersabda sallallahu alaihi wasallam, maknanya lebih kurang akan berlaku nanti pada akhir zaman, ahli-ahli ibadahnya jahil-jahil dan para ulamanya fasik. Dan telah bersabda sallallahu alaihi wasallam, jangan kamu belajar akan ilmu pengetahuan
dengan tujuan kamu nak berlawan-lawan dengannya itu akan para ulama, dan dengan tujuan kamu nak menjatuhkan dengan ilmu itu akan orang-orang yang jahil-jahil, dan agar kamu memalingkan dengannya dengan ilmu itu akan muka-muka manusia kepada kamu. Maka barang siapa melakukan yang demikian itu, maka dia adalah dalam neraka. Dan telah bersabda lagi sallallahu alaihi wasallam, maknanya barang siapa menyembunyikan ilmu yang ada di sisinya, Allah akan mengekangnya dengan kekangan daripada api neraka. Dan telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku selain daripada Dajjal yang paling aku takut di atas kamu bukan Dajjal. Maka ditanya orang, apakah itu? Maka Rasulullah bersabda, iaitulah setengah daripada para pemimpin yang menyesatkan, maksudnya ulama-ulama yang menyesatkan. Dan telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa bertambah ilmunya tetapi tidak bertambah petunjuk, tidak bertambah daripada Allah, melainkan jauh. Yang mulia saudara pengurusi, khususnya saudara-saudari seluruh para hadirin yang dirahmati sekalian, marilah sama-sama kita panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana majlis ilmu kita masih dapat kita teruskan. Marilah bersama-sama kita panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana masih kita boleh berhimpun. Marilah kita sama-sama panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana masih kita boleh bertemu di antara satu sama lain. Marilah kita panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana kita masih lagi dapat mendengar ilmu-ilmu pengetahuan yang bersumber daripada Al-Quran dan Sunnah Rasulullah SAW. Mendengar ilmu pengetahuan yang telah ditulis oleh para ulama yang muktabar. Ini semuanya rahmat dan nikmat dari Allah yang patut kita syukuri, supaya nikmat itu Allah kekalkan kepada kita, dan supaya Allah akan tambah lagi rahmat dan nikmatnya di sudut-sudut yang lain. Alhamdulillah, pada malam ini seperti biasa dapat kita memperkatakan lagi tentang ilmu pengetahuan untuk menambah pengetahuan kepada kita bersama. Moga-moga dengan itu bertambah amal ibadah kita. Moga-moga dengan itu bertambah takwa kita. Moga-moga dengan ilmu itu boleh menyelamatkan kita di dunia, lebih lagi boleh menyelamatkan kita di akhirat. Saudara-saudari yang dirahmati sekalian, tajuk yang nak kita perkatakan pada malam ini ialah tentang bagaimana balasan para ulama dunia, ulama cinta dunia, ulama yang perhatiannya di dunia, untuk dunia semata-mata. Tadi saudara-saudari telah sama-sama mendengar matan dan kitab Muqasyyatul Qulub ini dengan terjemahan al-qadar yang termampu oleh saya. Maka sekitar matan inilah dan sekitar terjemahan inilah kita cuba menghurai, kita cuba mencukil apa yang tersirat darinya. Moga-moga Allah izinkan kita berbuat demikian. Moga-moga dengan itu saya dan saudari seluruh perhadirin juga akan dapat manfaat bersama. Dalam kitab ini Imam Ghazali rahimahullah ta'ala menceritakan bagaimana balasan yang akan diterima oleh para ulama yang cinta dunia. Ulama-ulama yang maksudnya hidup di dunia dan tujuan untuk mengumpul harta dunia semata-mata. Tujuan dunia semata-mata. Berdasarkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebelum dari itu perlu kita ingatkan lebih dahulu, walaupun ulang-ulang kali, tentang kedudukan para ulama ini.
Yang sebenarnya Allah utus ulama ke dunia peranan